De metto na tennang, monroi bola de na tennang, madadi masijia bassa tasseleng. Nappa aga-aga mono ke tasseleng, engka sikkiri'na itu. Pada ko engka tau tuli maseleng, tuli mabbarebba arona, kemudian de na tennang pappeneddinna, na de to genrenna. De metto na tennang, monroi bola de na tennang, madadi masijia bassa tasseleng. Nappa aga-aga mono ke tasseleng, engka sikkiri'na itu. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya tu sikkiri'na. Iya ibaca dua tu gunana. Tennia bawa pappatennang ati, apa makkedai Nabitta, siapa yang membaca zikir ini, maka Allah akan meniupkan angin dari dalam surga. Itu kanja'na iya sikkiri. Laiwerrungengngi hawa pole ki lalenna suruga, langsung tama ko atinna. Nassabari tenna pappeneddinna. Ah, itu. Jadi, iyako engka tau pattasselengeng cedde-cedde tuli masara nyawana, de toga inranna, de toga susana, tapi magi na de namelo tenna pappeneddinna, suro bacai. Tapi iyako de na iyaro tabaca, inna a'taina. Ah, surah Al-Kautsar. Iya. Ko makkeda dewa apa ya, Ustaz? Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, dewa apa lain, nasaba iyana riaseng syahadat pammulang. Tapi iya ko iya tabaca, dua memang pada-pada mo, memang hampir sama, tapi ciddi surah, ciddi sikkiri. Iya ko tabaca inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar, pappatennang ati to iya tu. Tapi iya ko raditu billahi rabba bil islami dina wa Muhammadin nabiyya wa rasula, laiwerrungengngi hawa pole ki lalenna suruga nasab Nabitta, langsung tama ko atinna tau bacangngi iya tu. Tapi itentuka jumellana, makkeda Nabitta tiga kali atau tujuh kali dibaca. Idi mani iya ko pitue tulle mala pitue, iya ko tellue mi tellue. Kemudian, engka mopa ko hadis ero, makkeda Nabitta nigi-nigi bacai, iya makkatenniwi limanna matu tama suruga. Nah, iyaro makanja la. Iyana tia, empai biasa ro paggurungngi jamaah makkeda ta amalkangngi iya nasaba leteng nasalamakeng. Dena mega tu janci makkeda Nabitta iya makkatenni limanna tama suruga, dena siaga. Iya, yang dituntun langsung oleh Rasulullah masuk surga. Itu ampai, ya, iya aja tamaseleng. Maka apa tu ke ustaz cedde-cedde neraka, cedde-cedde neraka, cedde-cedde tama ranaka. Jalan masuk surga itu untuk kita itu luar biasa. Dena marejjing, dena marejjing. Idi mitu ko matuli makkedaki macilaka, macilaka tongeng itu. Padahal Nabitta itu luar biasa patena makkuraga. Bahkan Nabitta napodangi Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, tajamingi umat." Itu permintaannya Rasulullah, "Jamin umat hambamu, ya Allah." Jadi, aga jaminanna Puang Allah Ta'ala? Jaminanna ku idi. Makkedai, "Podangi umatmu Muhammad." Podangi umatmu Muhammad. Iya ko nabacamu iya paddoangengnge cicengnge sisakko essoi, natakko mate iya tu essoi, iya pejjamingi suruga. Itu tu luar biasanya Nabitta pangilauan. Nasaba pole naraka Nabitta jokka-jokka naliwa je selanna mite paccalana naraka. Iyanaro ampai millau Nabitta makkeda, "Alengngi jaminan umat." Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Podangi umatmu Muhammad, iya ko nabacamu iya cicengnge, iya jaming." Ko essoi namate tu esso iya jaming, iya ko nabaca ko wenni ciceng, namate tu wenni iya jaming. Iyanatu ampai ibacani zikir pagi dan petang to. Apa iya ko pagi esso, iya ko petang nalai wenni. Akhir. Iyanatu ampai idi ibu-ibu e, PGG zikirita. Aja na iya niro bawa subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, selesai ni. Aja, tambai sikiri-sikiri saliwenna. Iyana kega iyaro, sayyidul istighfar. Nggih, tapala iyaro. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa la adika wa adika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Nggih. Malampe-lampe iyaro tapi engka tu ko Google. Nggih, yako tabukkai Google nappa taketik Sayyidul Istighfar engka tu muba. Tapala iyaro, Bu, Sayyidul Istighfar. Nggih. Iyanaro jaminang, ciceng mo de to nakkeda kapitu pai baca de, ciceng mi. Tabaca ko subuh raki massempajang subuh ciceng, tabaca tu ko puraki massempajang mangaribi atau sudah sholat isya ka ciceng, insyaallah. Serah diri sepenuhnya kepada Allah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Karena Puang Allah Ta'ala pancajiki. Wa ana abduka, iya atammu Puang. Wala adika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Iyana paddoangeng naseng Nabitta nalengnga Puang Allah Ta'ala, makanya Nabitta, iyana paddoangeng nalengnga Puang Allah Ta'ala, nalengngi ummakku nassabari ibellisi menangis, terri sampai matanya bengkak. Boro matanna ibellisi terri onro sussana pappeneddinna. Makkeda magi nengka umma imonri iyale jaminang okko Puang Allah Ta'ala langsung. Degaga umma Nabi majjolo, Pak, Bu, iyale jaminang makkoro, tidak ada. Iya metoro nillau Nabitta, makanya Nabi itu diberi dua cahaya. Itu kelebihannya Rasulullah. Nasaba kan memang maponco memang umuruna umma'na Nabitta to. Makanya tidi umma'na Nabitta aja tamasara ko 60-na taunna mate, de pangollina memang to Nabitta iya to. Pak, makkeda mettiha Nabitta, likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Umuru'na ummakku itu antara 60 70 tahun. Jaji, iyako nadapi 60-na taung, tatajengngi pangobbina Nabitta. Jadi, iyatu te ko nakennai lasa, natakko mate di umur 60 70, aja tamasussa, aja tamasara nyawata. Makkeda Nabitta mulia, pangollina memang na Nabitta. Na Nabitta mi melo yacciori, iyako alena molliki. Makanya tiap pe makkeda, iyako mega tau makkeda, mate mendadak i Pak Ustaz, siaga umuru'na 60-na. De' tu na mate mendadak, ko 60-na na silalona, jaji na mate ni asa mate mendadak. Namaka titta tua. Jadi, de' na mate mendadak. Jadi memang itu panggilan Rasulullah. Itu karena kalau memang Nabitta, aja umpapade umma'na Nabi Isa, aja umpapade umma'na Nabi Musa, aja mo talenga apa umur malampe untuk umma. Kenapa? Nasaba ero Nabitta makkeda pede mette, monro matu pede mette musessa. Mette mega dosana. Kan makkiro. Iya ko engka paboto, Pak, na 100 taung umuru'na namaka titta boto. Iya ko 60-na taung umuru'na, paling matanre 40 taung boto na cau. Iya ko 700 taung umuru'na, 1000 taung umuru'na pada umma Nabi Musa. Iya ko 1000 taung umuru'na tau na boto 800 na tau boto, tapati calla. Jadi namo makkibua dosa naseng Nabitta, de' to nametta. Iya rompang lawanna Nabitta. Tapi makkeda Nabitta, Puang, nasaba maponco umuru'na, willauwi. Palleppi-leppirengnga decenna, tapi jana aja. Kira-kira kaja. Nabitta milauwi he. Magi ampai, iya tu ampai, Bu, makkeda magi to massalawa lokko Nabitta, matu ko lokko damanang anunna, magi na to perlu massalawa. Bikin weddingngi makkeda sininna sikkiria salawa, na salawa na ibaca. Nillaui Nabitta, iyaro umuru'na ummakku nasaba maponco i Puang, decengnge, palleppi-leppireng. Lipat gandakan kebaikannya. Iyaniro dosana aja. Iya ko pigau i ciddi-ciddi namoki. Pangillawanna itu kare. Titani gare. Makkedai, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Nigi-nigi pigau, tau pigau ciddi deceng, iwale mancaji 10. Namakkiro. Tapi narekko pigau i dosa, ciddi mi taccapa. Tegere. Iyana tia ampai, Pak, de tu nakko masussa ko makkeda te, engka ro tassalai makkeda suro toba. Suro baca astagfirullah. Suro pakanjaki ne ampene monrina. Magai? Aja tapa makkeda neraka. Neko pura kepigau ciddi deceng, tapi gau dosa ciddi, na ciddi mi tu dosa te 10 decetta. Nasaro mopi to serae. Tamakkiro, koto melo maddekengnge. Saro mopi asera to. Namakkedani, nigi-nigi tau matana i decenna naiya jana, tau salama. Iyako matana i jana naiya decenna, tau macilake tu. Ina tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng. Namo 100 jamu ko 100 moi ciddi decemmu salama tokko. Tamakkiro. Napurani jetu nilo Nabitta, iyako deceng nakkibua, paggennekeng 10. Iyako dosa, ciddina. Nempura massempajang na makkibua dosa, maggosip. Namakkiro. Na gosipna, na ciddi je tu dosamu he, na 10 mopa tu decemmu he, na soro mopa tu aserae. Ina tu nakatto panre, tobako. Cija. Eka makkiro. Jaji aja na cedde-cedde tau makkibua dosa tau, tama ranaka. Wih, nangka mopa tu bonus mu aserae. Demi na cocok, ya capa makkeda, wah, nangka mopa saroku. De, bettuanganna pammasena Puang Allah Ta'ala makkoro. Ini yang penting saya wasiatkan ini. Iya aja, la taqnatu min rahmatillah. Aja tappatturannu pole pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyana tu ampai ko engka tau makkibua dosa, nakkeda tau panrita, tobako. Ya banniro. Jadi itu ya, Pak, de nengka, de tu gampangengi makkeda tisa neraka. Iya tomi je namagampang ya, settetta maranaka makkokko, nasaba iyaro paccaramae sesa, iya siaro wita mega nagorang iyaro bid'ah siba sunnah. Iya maka ega napake he bid'ah. Na iyaro bid'ah e tania hukum. Tania hukum. Iya sangnge hukum wajib, sunnah, makruh, mubah, sibawa haram. Iyana riaseng hukum. Iya ko bid'ah tania hukum. Jadi ko engka najama tauwe nakkeda bid'ah, pasti cappa'na neraka to. Apa makkeda kullu muhdatsatun bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Tacobani gare parewa loppi hukum ewe. Makkeda engka gaga ipigau aga hukumna? Makruh atau sunnah atau wajib atau haram? Kan makkiro atau mubah. Ya, magampang. Jadi, okkomi mala dasar lima he. Jadi, iya kiasengnge sunnah, anu nassuroangeng Nabitta. To? Sitongenna je maki, ini dulu yang awal masalahnya saya kasih tahu. Iyaro parentae ka dua. Tapi sumberna parentae ciddimi. Ciddimi sitongenna. Pole ko manengmi Puang Allah Ta'ala. Tapi magi nengka yaseng sunnah, engka yaseng wajib. Na engka onro tanrena kedudukanna Nabitta, yalengngi pengakuan. Iyanatu nengka yaseng sunnah. Iya nabi-nabi maddiolo de tu gaga, parenta Puang manengmi. Tapi iya Nabitta engka, makanya tu, haji wajib, engka umrah sunnahnya. Puasa, puasa Ramalang wajib. Engka puasa Senin Kamis. Sunnah. Puasa Arafah, puasa Tasu'a, puasa Asyura, sunnah. Jaji engka maneng turunanna. Sahada e wajib, salawat e sunnah. Sempajang parellu lima wettu wajib, sempajang sunnah, engka sunnah. Sekke e wajib, passidekka sunnah. Jadi engka maneng turunanna tu. Idi tomi umma'na Nabitta yaleng akkohe. Iya Nabi maddiolo sirupami. Iya na parenta Puang, parenta Puang. Degaga makkeda parenta Nabi. Pole kui Puangnge langsung. Iyopo Nabitta yalengngi keistimewaan. Dua. Dua, engka wajib, engka sunnah. Iyaro sunnah isandarkan lokki Nabitta, padahal parenta Puang matoro. Tapi mani sandarkan lokko Nabitta, nasaba yalengngi khususia keistimewaan Nabitta ri sesena Puang Allah Ta'ala. Pada ko engka bupati sibawa, aga asenna? Bupati sibawa kepala dinas. Atau pada rekeng makkeda presiden sibawa wakil presiden. Yalengngi makkeda parentana presiden iye, parentana wakil iye. Eto? Tapi pole kumi presiden, tapi yalengngi pengakuan. Ah, magi na makkoro, hikmana jolo. Iyaro ko haji, ciceng sitaung. Makkedai Nabitta, "We Puang, iyako parenta haji mi mualengngi ummakku, naciceng mi tu kasi jokka. Namakai ummakku matu de nulle tu massama-samangnge lo." Naiya massempajang ko Masjidil Haram, massempajang ko Masjid Nabawi, makai kappalanna. Loe mattawwa apa maka tanre appalanna. Na de najokka tu ummakku narekko haji mi bawang. Na siseng tu sitaungnge. Meloka namosso solo wedding to. Iyanatu nengka umrah. Hadiah ya. Idi maga-ga di tena weddi-weddi mo jokka-jokka ki, tapi aja na talo lisu le. Apa iya tu umrah ibadah pribadi mi. Engka kamea bali bolata maliwasa de nanre nabi to malo lisu lo umrah. Iye, madosa ki tu. Iye. Iye de na wajib tu, sunnah mi. Engka lalo wita makkokko umrah inreng. Rewe pini waja. Ai, aja lalona. De nakko, de ga jaming umuru e. De ga jaming, ako jokka kita mate. Niga waja monri. Pokoknya sori monri nakkeda kega pelana umrahku, makkeda mereka de pernah leppa. Pekoni. Tapi de to gaga ko, de gaga ko di. Na maka moje tu ega umrah e, natarongi janjina ite ka maki. Nissa je ro Nabitta matu, makkeda iya ro ummakku matu, engka wettunna ro matu. Iya na, nadapini, makkeda tahun 2023 ro. Apa, makkeda tu Nabitta, pura ka ilullungeng lino. Jadi tu lino pura ilullu pada pe. Laipitangngi Nabitta mappammulai pammulanna umma'na lettu cappa'na. Iyanatu ampai nissa maneng Nabitta tanra-tanrana kamareng lino nessa, makkeda ko meka ama lino makkoe, nasaba pura mettu ilullungeng, pada kase pura dipalariangeng. Jaji nissa maneng. Nasaba purani ripitang Nabitta, iyanaro nappa nissengngi Nabitta kada, "Oh, iya ummakku matu engka makkoe." Tuli melo lao umrah. Lomba-lomba lao umrah. Lomba-lomba mappitangngi ulawenna. Itu? De to gaga ko de gaga. Iya. Itu je tiap wanu, Pak, iya mi ko agama ciddi mi batu laranganna, jangan berlebih-lebihan. Iya na taliwa-liwa gaga tette masalah. Khairul umuri awsatuha, itu makanja lo tengah-tengah, ini biasa-biasa. Iya, itu agama yang makomi itu. Mabula-bula, mabelloki, mabelloki. Aja mi naliwa, apa iya naliwa tu masalah. Aja gi naliwa masalah. Oh, kiro. Jadi sampaikan, maka dia mereka agama itu memberikan wanita itu adalah perhiasan dan sebaik-baik perhiasan ini adalah wanita saleh. Silakan, tidak masalah. Iya makkunrai ballo, iya mi ko taliwa-liwani. Kemudian usahakan sininna pigau itu lillahi ta'ala. Aja na tau. Pakeki parfum aja takko supaya makkita mawangi de. Ipake parfum karena ini adalah sunnah diajarkan oleh Rasulullah. Iya ko midi makkunrai aja na taparfum, we ko meki pe maparfum untuk bagian dalam saja. Minyak wanginya wanita itu sebenarnya nampak, makanya gincungkan nampak, cilla e nampak. Aja na, iya roanewe itu wangi. Makkiro. Jadi de to tu na itu agama natur, natur tu agama. De mina wedding maserru ladde mawangi ladde tu makkunrai, iya, Pak, makanya Nabitta haddesa ro makkeda, iya ko engka makkunrai maserru ladde mapparfum nai maui aroanewe, ina sininna ro mi maui maneng tania muhrimna, padai dosana ko berzina. Nah, ina tu nabahaya ladde di makkunrai, iya na makkeda madetto makkeda atau gaji kalile bau ustaz, ina tu apa ya makkeda tau panrita parfum ilalenna. Iya de nasuna makkukua makkunrai makkeda siddi nia kilo labakna tuli engka mopi baunna. Itu. Jadi. Iya, jadi aja na. De na pada roanewe, iya ko roane ya memang. Iya. Iya, roane mi suro mawangi. Pak, iyaro Nabitta, iyaro Nabitta ko jokkai, naisseng sahabat e makkeda Nabitta pura lalo konna. Iya, apa labani tuli mawangi mopa. Naisseng makkeda Nabitta pura lalo koe. Naisseng tia baunna. Pak, iya tu Nabitta engka memang to baunna mawangi. Iya, istilahnya harum khasnya Rasulullah. Iyana tu ampai siddi tau kemana tu baunna, engka memang keppang-keppang, engka macuka-cuka. Itu. Iya. Makkeda, age, de, iya tu baue biasa polokki api paccingengnge. Istinja. Polokko ti anre. Iko meki manre to mabbismillah, meki minum, bismillahirrahmanirrahim, nappa inung, nappa emma, nappa baca alhamdulillahirabbil alamin. To mabbismillah si nappa inung, nappa baca alhamdulillahirabbil alamin, to mabbismillah si nappa inung, nappa baca alhamdulillahirabbil alamin. Aja na cica mi tongka na cappu. Iya, iya, ko engka tau minum makkoro itu haddesa polokko Nabitta, makkedai nigi-nigi tau pigau'i minum makkuero, de napigau dosa iya tu te salama itu engka wae okki lalo watakkalena. Maringang topi napigau pakkasiwiang. Itu hikmahnya. Iya. Iyo, pokoi tongka bawang, mingka lalo biasa runtu tau ko lai maddaros ro biasa. Minung nakkabai botolo nanganga, lonna bawang ni napake. Iya, iya. Mega mako. Mantap kalada. Iya. Itu. Jadi sebenarnya itu kan doa. Kemudian, makkeda kau nak kan begini. Haji kan makkoro, engka umrah. Sekke, iya ko sekke, de tu naiya manenna te makkamaja. Atau sogi mi 2 mi 0,5 persen. Na iya ko sekke tu nadapi pi satu haulna satu nisab, na de tu nagenna, pekko ni ko de nagenna. Iya nengka pasidekka. Pasidekka. Kemudian, sempajangnge, engka tau magala massempajang sunna, magala sempajang parellu, tapi kade na cuci tampai sempajang lima wettu. De na wedding makkeda meka pagenne rua subuh. Meka pa de na wedding. Jadi engka sempajang sunna. Iyana sempajang sunna e hadiah. Iyana tu ampai mega ladde rupanna sempajang sunna. Bahkan engka sempajang sunna ro, narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini hadis marfu dari Anas bin Malik, salah satu dari tujuh sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis. Pak, iya tu urutan pertama periwayat hadis yang terbanyak itu Abu Hurairah. Kemudian Ibnu Umar, anakna alena Pangulutta Umar bin Khattab. Kemudian Aisyah. Jadi, tujuh sahabat periwayat hadis terbanyak itu salah satu adalah Anas bin Malik. Engka hadis marfu lokko Nabitta makkeda nigi-nigi massempajang sunna duha ro, di sholat sunna duha, rakaat pertama nabaca suratul Fatihah, nappa nabaca ayat kursi ke-10, rakaat keduana nabaca Fatihah, nappa nabaca qul huwallahu ke-10, iya tu tauwe pura tamai okki laleng pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi upasengnge babu, tajamai ya sempajang duha, namo ciceng mi seumur hidup. Namo ciceng. Iya ko de tullei pannennungengngi makkeda istilahnya esso-esso to, ciceng namo ciceng, yang penting pura tajama ciceng. Supaya puraki tama ko laleng pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasubbu tu tau itu amalan, ndak dibuka secara ini, tapi saya masalahnya. Iya. Jadi usahakangi, amalkangi ya di suratul ayat kursi 10 kali di rakaat pertama, kemudian Al-Ikhlas 10 kali di rakaat kedua. Jadi ini. Kemudian, iya ko amalan, iya ko amalan melo ibicara, Sitongenna makkeda ka ona idi meni nonroi to, iya magala e mappuasa, mappuasa. Engka puasa tu asenna puasa sunna ayyamul bid. Puasa mutih, puasana Nabi Adam. Nah, itu puasa putih, puasana mi Nabi Adam. Jadi, Sudah, sudah. Ndak apa-apa, ndak apa-apa. Silakan. Iya. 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 Jadi, iyaro yasengnge puasa putih sebenarnya tennia awalna dena pulukku Nabitta. Pulukki Nabi Adam. Iyanatu ampai makkeda syariat nabi-nabi terdahulu itu menjadi syariat untuk umatnya Rasulullah selama degaga dallele larang. Itu cepi pakkulinga, syariatna nabi-nabi maddiolo itu mancaji syariat untuk umatna Nabitta selama tidak ada dalil yang melarang. Iyanatu ampai puasa Asyura kan, napuasangi Yahudi itu. Nasaba onroni passalama Nabitta. Nabi Musa kan passalama koro. Nai makkutai Nabitta makkeda, "Magi mappuasa koro naseng?" Passalamai Nabi, pole kajaranna Firaun. Makkeda Nabitta, "Iya lebih berhak mappuasangi itu, sehingga mappuasa tu Nabitta." Kan begitu. Puasa putih. Kan puasana Nabi Adam. Magi niaseng puasa putih nasaba iyaro Nabi Adam wettunna de parello ko lino mabolong maneng alelena nasaba dosa. Mappuasai siesso, bage tellu watakkalena mapute. Baloi. Mappuasa si siesso, bage tellunna si. Mappuasa si siesso bage tellunna si. Jadi mapute maneng alelena gangka tellungesso mappuasa. Iyanatu niaseng puasa putih. Tepasang. Makkeda te puasa putih asenna apa? Memang Nabi Adam iya manaro najama namapute. Iya. Jadi istilahnya mapute ipaccingi. Jadi iyako meki mapaccing, ipaccing ko Puang Allah Taala, jamai iya tellungesso, tapi 13, 14, 15 ompona ulengnge. Setiap bulan, iyanatu yaseng saum min ayyamil bidi. Makkeda puasa putih asenna, apa namakka Nabi Adam mapute, makkedai Nabitta, padilanengnge. Makkeda nigi-nigi jamai tellungesso iya puasa lalenna siulengnge, padai ko mappuasa siuleng bujur. Kaya idi medani Senin Kamis to? Senin Kamis. Kan mega-ega iyaro ko Senin Kamis, biasa nala enneng, arua, pa minggu to, nala rua, yopi kan tellungesso mi. Cuma kan masing-masing beda. Aja takkeda pada miro puasa Senin Kamis de. Iyanatu nengka to yaseng puasa Daud. Mappuasa essoe buka baja. To, puasa Daud. Iya ko puasa mutih non puasana Nabi Adam. Ini mani bawang, kita meta pake. Meloki malai Senin Kamis, silakan. Iya ko Kamis kan onronna lestor pahala. Iya ko puasa Senin kelahirannya Rasulullah. Iya, sunnahkan itu puasa untuk memuliakan hari kelahiran Rasulullah. Sekaligus sitongenna ko meloki maccori Nabitta ya puasa te sojajiangengnge maka jala datu. Apakah iyaro puasa Senin puasa kelahiran? Iya ko meki maccori Nabitta ta puasa te sojajiangetta. Nah, iya ko makkeda esso Araba ya ujaji, Ustaz, puasa Arabaki? Pak, makkeda le napaulutta ke hami Pasuruan, nigi-nigi tau mappuasangnge esso jajiangenna, de tu gaga lasa solangi watakkalena. Namongka lasanna de nakasolang. Dan terbukti ulama yang berpuasa di hari kelahiran itu hanya satu dua kali kena penyakit sebelum meninggal. Tu berangkat. Cuma kadang ini de nisseng makkeda esso terjadi. Apa guru mi malengi tanggala. Iya, itu neste. Itu. Makanya Rasulullah kan puasa di hari kelahiran, makanya Nabi puasa di Senin. Kan tenang mata puasa sini, makanya Nabi tasu sini ngujaji. Aku miki maccuri makkeda esso di terjadi. Ya, puasa sebagai tanda kesyukuran kita lahir hari ini. Tapi de nasalah ko mappuasa Senin aja takkeda berarti salah ka salah de. Siapa yang berpuasa hari Senin, maka dia puasa sunnah hari kelahiran Nabi. Dan siapa yang berpuasa pada hari kelahirannya, maka dia puasa sunnah mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Rasulullah berpuasa di hari kelahiran. Kan makkiro. Iya mi ko Kamisi ikan nonrona pahala istor. Itu ampe mappuasa ki, apa ero malaikae pappada tu ko sikola, pada ka ko jamaah makkeda engka laporan mingguan, to, engka laporan tahunan. Iya ko laporan tahunan, Bu, nisfu Sya'ban. Iya nadapi nisfu Sya'ban, tattutu itu, Bu, sitaung. Untuk catatan awal lagi. Iyanatu ampai mabbaca Yasin te ko nisfu Sya'ban, supaya untuk tolak bala. Nah, makkiro. Nasaba tu ripattentu, istilahnya pattentu takdir selama 1 tahun. Iya tosi tu ilaporo'na amala e, esso Kamisi. Iyana Kamisi laporo'ni. Makanya ko melo doangi ko siningi dia betul lapor napi catat. Catai, sesalasai catat mopi, arabai catat, sikamisi lapor. Maka tu tau melo, sining melo, teppa melo. Gitu. Nappa malaikat na depa ji dilapor, nappa ji catat. Begitu depa lettu. Maka apa tu tau sining melo sepeda, salasa melo motor, araba melo oto, namo malaikat mapadiulu nasa. Ko jadi caramu melo na depa ji, na depa dilapor na baru besi. Kan begitu. Nah, iyana, aja tapaturan, no. Iyana tu ampai engka yaseng sempajang. Ah? Itennia dong, sempajang. Iyana tu ampai engka sempajang. Iya ko de tassempajang tillau dong, kami sipini laporo. Tapi iya ko massempajangi, langsungi. Makanya semua jalan itu pasti ada sholatnya. Kan ada doa musafir tuh. Bismillah tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billah. Baca to. Tapi magi nengka sempajang sunna musafir. Nasaba iya ko siningngi tamelo jokka, na depa tu nilaporo paddoangetta ko rewani ko salasai. Kamakiro, kami sipini laporo. Makanya engka yaseng sempajang sunna musafir, langsung lettu ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda, iyatu sempajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung atangnge na Puangnge. Atangnge na Puangnge, kamakiro. Iyanatu ampai sininna hada depi Nabitta sempajang maneng. Iyatu ampai, Pak, kita kira hajat. Nengkana yaseng paddoangeng, yasengnge hajat pangeloreng. Meloka mappabbotting, meloka mabbaine, meloka mallakkai, meloka mabbakai ke pangelorenna. Iya ko paddoangemmi kami sipini laporo. Tapi iya ko makkedai sempajang sunna hajat, berarti langsung ilaporo, iyatu nillauwe. Kenapa sholat? Makanya Nabitta iya noloi susah, pasti massempajang. Iyo pui di ko masussai, de tassempajang. Sisalai. Nasaba magai, makie, saya akan retas sedikit supaya kan jarang orang mau kaji, Pak. Magi sempajangnge na de napada paddoangeng, na pada-pada mupuangnge nonroi mangolo to? Makkuiye. Degaga ibadah ri lalenna agamae wedding taccappuru, hanya sholat satu-satunya yang tidak bisa dicampur. Nappania sempajangnge engka aturanna. Millau doang ite mangolo timoreng jaji, tapi engka tau massempajang mangolo timoreng. Degaga. Yang kedua, tau millau doangnge namo de natattutu auratna jaji to. Namo mabbida-bida mi natama WC we manontong ko tu yase'na kadere nakka aje nanrakko millau doang de namarigaga, tapi kaga passempajang pi tau tuna. Degaga. Yang ketiga, iyaro sempajangnge de nawedding natamai bicara lino. Manenna. Iya ko mappuasa ite nabbicara wedding, mappuasa ite nanontong televisi wedding, ma-HP ite ko mappuasa de nabatal puasana, tapi assempajang ni gare tanontong televisi tena batal. Nah, makkiro. Jadi satu-satunya ibadah yang tidak bisa tercampur itu cuma sholat. Pasti menghadap ke kiblat dalam keadaan suci, kemudian tertutup aurat, degaga bicara lino, napangolo maneng ko Puang Allah Ta'ala, kemudian dia masuk dalam kalimat-kalimat yang memang sudah disusun oleh Allah. Jadi degaga dia tu ampai ko kesusahan sempajangi, aja nako Facebook pertama, menyesal hatiku, puah. Iya. Gaga, mate ka makkukue. Ternyata kau begitu, puh. Ah, seandainya ku tahu dari awal, nappa mala di gambar lope-lope reppa. Engkani tau magala e maggagu nasa sabar sai. Puh. Iya manenna ya. Tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Jadi aja, jangan, jangan. Makanya setiap masalah yang dihadapi, makanya makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal," beristirahat Bilal. Maka Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkedani Bilal, "Kamu massempajang siba Nabitta." Iyana nakkeda tau panrita, wedding mabbere jama kayak sempajang sunat. Nasaba massempajang sunat mutlak miro najama. Iko tu makkeda Nabitta istirahat massempajangi. Nasaba degaga onrong matenna ladde atinna Nabitta kecuali sempajang najama. Nasaba sipabbicara langsung siba Puangnge. Upasengngi, tasapparengngi gare wettu onrong-onrong weddingnge matennang-tennangngi massempajang matennangngi. Aja nailellung ero makkeda, selesai eppa de. Namo dua mi ko mammadai moi. Tasappareng gare mabbaca Fatihah, berbisik-bisik dengan Allah. Aja na to mammakko-makko to massempajang. Allahu Akbar. De nassempajang senna itu teh. Iya mi niaseng sempajang naleppakengngi lila nasaba lapaleng, nattokengngi ati nasaba keyakinan, natettongengngi lanro ale nasaba pangkaukeng, niaseng sempajang. Iya ko paringngerrami ba dega baca, tapakkoro asenna. Iya ko baca mi bawa makkeda tai sikkiri. Iya ko roko mi suju mi dega nabaca, tau olahraga iya tu. Ka makkoniro. Iyana tu ampe ko sempajangnge terpisah, makkeda inna sholati wa nusuki, engka nusuk, yasengnge nusuk ibadah, sikkiri ibadah senna, dioki ibadah senna, tapi kega dio ibadah, iya wali dengan wudu. Ibadah itu. Dio junnu kan ibadah. Dio sunnah Jumat kan ibadah. Makkiro, meki matinro ibadah, aja ta matinro bawang, makkedana, ah, nawasa matinro, tinro biasa. Iya ko tinro biasa. Tapi loni gare matinro, makkeda meka matinro masija supaya moto ka massempajang tahajud. Siaga tata matinro itu dicatat sebagai ibadah di hadapan Allah. Nasaba makkeda malaikat, "We, tinrona iya tinro sempajang." Nasaba matinro untuk massempajang, ko makkeda meka matinro masija supaya moto manontong paggolo. Iya tau itu lolongeng. Tamatinro. Iyana tu nakkeda engka tau matinro dihitung sholat. Yang kedua, tinro makkeappalang kega pallawangenna ti sempajangnge. Kega yasa makkeda, matekko i pura massempajang tahajud, melo i moto massempajang subuh, makkeda, "Taro kajo matinro-tinro untuk istirahat." Maka tidurnya orang itu dianggap ibadah. Nasaba dia tidur mengistirahatkan diri ibadah untuk ibadah kembali. Iyana ko maneng itu nengka yaseng appasisumpungeng, iya matotu naseng nengka yaseng sempajang teppettu. Iga naseng sempajang teppettu, makkeda ko sujud paccappureng ko sempajang loro, attokang iyatu untuk massempajang assar. Jaji namo mate ko, ko pallawangengnge tattette ko namate iya laleng sempajang, Pak, melo ko lo massempajang. Nah, makkiro, na iyana riaseng sempajang teppettu. Makkeda ko purani nattokang ati, engka to makkeda, "De, okko cappa'na tahiyat, ko bacani fil alamina innaka hamidun majid." Attokang niati. Iyanatu ampai mabbere sallallahu tau, "Assalamualaikum warahmatullah." Millauwi alena dapi sempajangnge. "Assalamualaikum warahmatullah." Aling asalamateng Puang ero laleng purae wolo na pole sempajangnge, lokko sempajangnge. Eka makkiro, yampai lao tauwe jolo, pasisambungi jolo pole okko ero, nappa millau salamakenna ero na laba. Iya makkiro, sekoni ro malampe. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.